Nā, kōranga, kōrero tōrangapū kei te haere ake ināianei e hoa mā, me Pita Paraone o Te Rōpū o Aotearoa Tuatahi e taku rangatira tēnā koe. Tēnā koe Scotty. Nā, tā koutou hui ā-tau i Rotorua i ēnei rangi whakatā nei, ka puta te kauhau i a Winitana, i a Winston Peters e pā ana ki te huarahi whakamua ka takahia e koutou, ka whāia e koutou, engari ka aha koutou hei painga mō te iwi Māori? Oh, ehara mō mātou kaupapa mō ngā Pākehā anahe, engari mō ngā tāngata katoa e noho nei i roto Aotearoa. Wena ta take i kite atu to tātou, te ingoa tā mātou rōpū, he Aotearoa Tuatahi. Tua atu tēnā, i taka mai ētahi o ngā kōrero mai ngā tāngata e hiahia ana ki te hakaiti i a mātou, wena ta mate o Aotearoa Tuatahi, kia kaha ana ki te titiro ki muri. Engari mēnā e titiro ana i a tātou ki ngā āhuatanga o muri i te wā i taka mai te ōhanga o te o te ao, ā, ka kite ana i a tātou ētahi o ngā, ngā tohu, ā, i haere pēnei i, i tēnei rā. Nā reira wena te take ki, ki mai i a, i a mātou Aotearoa tuatahi, kia āta titiro ki ngā, ki ngā kaupapa o nehe. Pēhea nei te ora o tō rōpū i tēnei wā nei, i runga anō hoki tā te Hērora i tito mai ai i te ata nei i roto i tā rātou niupepa, kei te mimiti haere te puna o te hunga tautoko i Aotearoa Tuatahi i tēnei wā? Horekau he mimiti haere, engari ko te kaumātua haere kē. Nā reira wena te tino pūtake i a mātou kōrero i tā mātou hui ā-tau kia whaka. whakahaka, kia hakatakoto hei, hei kaupapa kia whai ngā, ngā mema hou. Ā, kau e waihotia ki ngā kaumātua kuikui anahe, engari wena te mea e hari ana au ki te, ā, kite atu i te maha o ngā, ngā hunga e horekau e tino taiohi, Engari ko he he mātua, ā, kei te kaumātua haere, engari tā rātou kaha ki te tautoko i a mātou. Tokomaha ngā Māori e tautoko ana i Aotearoa Tuatahi? Oh, tini, tini. I muri mai te kohiringa pōti i roto te, te rohe pōti, rohe o Northland, te nuinga o ngā Māori e hihi ana kia pōti mai tō mātou tangata, engari ko te mate kē, e noho ana i a rātou i runga te rārangi Māori. Nā reira, mēnā e kite atu i a tātou ngā tatauranga mō te kōhiringa whānui mutunga, tata kē te 15 paiheneti ōrau o ngā Māori i tū kaha ana ki te tautoko i a mātou. Nā reira, wena te take i roto toku whakaaro, kei te piki haere te tautoko i waenganui te, te, te ao Māori. I kōrero koutou i roto i tā koutou hui ā-tau mō te whakatū tangata ki ngā rohe pōti Māori? I puta mai te, tētahi o ngā, ngā, ngā kōrero i, kaikōrero i kōrero pēnā, engari i me mai i a mātou waihotia ki te pōri, kia, kia āta titiro, kia whakawhiriwhiringia i mua te, te hakatau tā mātou whakaaro ki tēnā. Nā, kātahi anō te Wiki o te Reo Māori ka hiki. Pēhea ō whakaaro ki te kaupapa o te wiki i tēnei tau, ki ngā āhuatanga i mahia ai i tērā wiki hei whakanui i te kaupapa o te Wiki o te Reo Māori? Pai katoa ki a koe? Ā, pai atu tēnā, engari taku tino hiahia, kaua e wahetia mō tētahi wiki, tahi marama rānei, engari kia korero mō ngā wā katoa. Ā, kei mōhio mai te iwi whānui i tēnei wā, ko te reo Māori me te reo tohu, ko ngā reo i taka mai te ture. Engari, kia hana i a tātou ki te korero Pākehā, engari horekau he ture ki te hakamana aua reo. E mea ana hoki koutou me mātua ako e ngā tamariki katoa o te motu te te reo Māori, nē rā? Koirā hoki tētahi o a koutou kaupapa? Oh, tautoko ana ki tēnā. Engari taku kitenga te nuinga o ngā, ngā tamariki i mōhiotia ki te kōrero, engari te mate kē, ka, kāore kau kē ngā mātua e, e tino kaha ana ki te mōhio. Engari, ā, wena te take i tautoko ana au te kaupapa a Te Taura Whiri i te, i te Reo Māori mō tēnei, mō tēnei tau kia whāngaihia ki ngā mātua kia kōrero. Kaupapa pai hoki tēnā. Tēnā koe e te rangatira, mihi ana te karere ki a koe. Tēnā koe Scotty.